Bismillahirrahmanirrahim. Wa hukiya an Abi Husin bin Al-Karnabi, Ustaz Junaid radhiyallahu anhuma, anna rajulan da'a salasa marratin ila ta'amihi, tsumma yaruddahu wa yarji'u ilaihi ba'da dzalika hatta adkhalahu dara fil marratir rabi'ah fasa'alahu an dzalik. Faqala, "Qad raditu nafsi ala dzilli 20 sanatan hatta sarat bimanzilatil kalb yatradu fayantaridu, yutradu fayantaridu, tsumma yud'a faya'udu, wa yarmi lahu 'azma fayajibu, walau raddatni 50 marratan, tsumma da'au." Nah, ka nampu balik kembali. "Tsumma da'autani ba'da dzalika la ajabtuka." Dalam pokok pembahasan barô geukheun tawadhu bila tapeugét perbandingan kon tawadhu deungon tapeugét nyang kon meumandang perbandingan. Allah zat nyang memang tinggi, geutanyoe adalah zat nyang rendah. Meunyoe meunan meulakukan sifat tawadhu kon peugét tawadhu, tapi cit mempernampakkan mutawadhi'in, karena mempernampakkan sifat rendah karena geutanyoe rendah. Atau dengan bahasa yang lebih mudah, kon peugét rendah droe. Pakri cit rendah hana payah tapeugét, jika geutanyoe ureuëng rendah. Jadi pakri cit nyang kheun tawadhu mempernampakkan rendah diri deungon karena geutanyoe ureuëng rendah, ngon soe tapeurendah dan mempernampakkan rendah diri deungon karena zat nyang rif'ah likot. Artinya zat Allah Taala yang merupakan zat yang memang tinggi, geutanyoe merupakan makhluk yang rendah, maka melakukan sikap dengan sikap rendah kon adalah membuat sikap rendah. Lalu apabila lagée nyan sifeuet jih manusia nyang ka geukheun ureuëng mutawadhi'in, leulah hal-hal nyang teujadi mandum, sehingga nyoe lagée nyan beuntuk kon geukheun tawadhu. Lanjutan daripada tersebut, riwayat Abi Husin bin Al-Karnabi, nyan adalah ustaz bagi Syekh Junaid radhiyallahu an. Junaid Baghdadi mantong gaseb nangko. Junaid Baghdadi gaseb nangko, kan? Na lé dan teuh nyan taleh. Gurée droeneuh nyan lam sigoe mantong ka makam paling tinggi. Lalu neupeugah, "Anna rajulan da'a salasa marratin ila ta'amihi lam yaridhu." Anna rajulan da'ahu. Nah, ada ku? Anna rajulan da'ahu. Anna rajulan da'ahu salasa marrat ila ta'amihi, summa yarudduhu. Yang pertama adalah sidroe ureuëng geuajak untuk melakukan dan untuk menikmati cicipi makanan, lhée goe hôi, lhée goe hôi, yarudduhu. Bék. Geutulak. Wa yarji'u ilaihi ba'da dzalik hatta adkhalahu darah fil marratir rabi'ah. Kali nyang keupeuet geuhôi han geutem jak bak makanan, geucok geutamong rumoh nyan makanan. Fasa'alahu an dzalika. Tanyong deuh pakon han teungku jak ka lhée goe ti. Hôi, pakon sehingga ka troh bak peuet goe payah jiantar rumoh. Faqala, "Qad raditu nafsi ala dzilli 20 sanatan." Lôn ka lôn rida nyang bahwa bah hina lôn mantong. Hana payah roh lôn hari, bék roh lôn bak bri makanan, hana peue kareuna lôn ureuëng rendah, meunyoe na tinggai lôn pajoh, mana ka keuhanan. Sehingga lagée nyan ka geupeugét percobaan geuuji tuboh geuh 20 sanah. Sehingga sarat bimanzilatil kalbi. Hatta sarat bimanzilatil kalbi, yatrudu fayantaridu. Nyang peurtama, meunyoe lagée nyoe ka lôn teurimong, maka ujong lôn lagée ka tingkat, kon tingkat manusia lé, tapi ngon tingkat binatang asèe. Anté saboh watée asèe teuseubut geutulak, teutapi fayataridu, anté tadhot, iplueng. Summa yud'a, kemudian dihôi lom sigoe teuk, 'oh ka geuhôi faya'udu. Na. Ka peuet goe tahom, peuet goe tahom iplueng. Tapi anté tahôi gisa lom. Droeneuh nyan pih ka lôn thon, meunyoe lôn teurimong lagée droe lom, berarti lôn nyang lagée binatang jih kira nyan göt. Jadi, mempernampakkan rendah diri, han lé gisa lagée. Han lé mengaku nyang buat droe nyan leubeh, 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 leubeh. Keusimpulan, meunyoe geutanyoe ka taanggab droe teuleubeh saboh saát teuntang hana meukri anté troh meunan, buet banding neuku geutanyoe. Anté ka ijak tadhot, anté ka ijak tadhot. 10 goe tadhot, 10 goe iplueng laén. Dia tahôi sineulheueh. Jalan sini tu. Nyang keudua. Ka takeubah, ka takeubah, ka takeubah, ka takeubah, nyang na göt. Anté teujong itu di salam tu. Nyoe teunak seutôt lagée nyoe, hana pun seutôt. Ha, seutôt. Inilah makam tinggi dah dunia kan. Jadi makam tawaduk yang paling tinggi daripada makam-makam yang ka biasa. Wa yarmi lahu adma fayajibu. Adapun fayurma. Kemudian, wa yurma lahu adman fayajibu. Muphom fayurma lahu adman tu? Watée geuhôi kali keupeuet geucok tuleueng geurhom niko. Ida ayun niko. Jadi, kan panyang ya peugah ni. Biasa, biasa, han, han, han. Watée rhom ngon tuleueng kali nyang keulimong. Nah, kan? Bèk, bèk. Irhom ngon tuleueng niko. Ah, nya. Salah. Cit cocok ngon musim niko nah. Ha, niko. Walau radatani, walau radatani khamsina maratan summa da'autani ba'dalika, la ajabtuka. Walau da'atani, walau radatani khamsina maratan, summa da'autani ba'da dzalika, andai kata kamulah bukan dumnoe le goe nyang teutulak lôn, teutapi le that kali lom, han, han. Summa da'autani ba'da dzalika, kemudian tahôi lom lôn dari nyan, la ajabtuka, sunggoh di lôn, lôn teurimong. Pakon keu meunan? Tause, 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 ilôn teutap lôn teurimong. Pakon keu? Nah, balek. Tang surah likot, peum tukang. Nah. Lhèe goe keunong use, kemudian teutahôi lom balek, item gisa. Pakon item gisa tu? Karena dimandang nyang bahwa droe jih di rakan nyan cit mengharapkan makanan bak po rumoh. Tangkira droeneuh 50 goe neuuse lôn, teuneuhôi lôn jak lom. Muphom? Hana sifeuet tinggi mbiôh nyoe. Hana sifeuet tinggi ni. Ka keunong deuh, ka keunong ka peuet goe tatulak bakri. Na jan keu jali, dua goe tajak hana peuduli. Hana droeneuh nyan. Meubalek ngat droeneuh. Nah, mudah-mudahan inilah surah jih tingkat droeneuh nyan. Le goe, le goe, le goe, le goe mantong sama dengan di jih, jih binatang jih, jitawadhu droe di binatang jih bak ureuëng po rumoh. Meunan kheueh lé geutanyoe nyoe jitawadhu droe ngon adak peuet goe jiuse, hana meurasa rayeuk lôn. Pakon keu jeuet adak peuet goe jiuse, po rumoh ngon rakan jih, jih reundah nyoe rayeuk. Adapun dengan bahasa lain, tawadhu geutanyoe ngon Allah Subhanahu wa Taala meunan sikap. Keusimpulan, menunjukkan nyoe kon tawadhu geupeugét, tetapi adalah mempernampakkan sifat tawadhu, mempernampakkan sifat rendah, Adak 20 goe geuuse teuhé lom nang. Tanyoe nyan takan ko kan? Lhèe goe, lhèe goe, lhèe goe tajah layum nyan. Keunoe kajak that, keunoe jai. Meunyoe kujak tulak. Hai, beudah sibuk ganti nyan ko. Qala Abu Thalib Al-Makki radhiyallahu an, wa haddastu an ba'di sufiyah. Wa haddastu an ba'di sufiyah annahu waqafa ala rajulin wa huwa ya'kulu famadda yadah. Wa qala, "In kana samma syai'un lillah," wa qala, "Ijlis fakul," wa qala, "A'tini fi kaffi," fa a'tahu fi kaffihi, fa qa'ada fi makanihi ya'kulu, fasalahu an imtina'ihi minal julusi ma'ahu, wa qala, "Inna hali ma'allahi ta'ala adzillu, fakarihtu an ufariqu hali." Qala, "Wa kana hadza rubbama madda yadahu ilal harasi, fa yaj'alu fiha harisah." Kemudian yang seiring dengan sifat yang kana daripada gurèe Abi Hasan Al-Qarni, yaitu gurèe daripada Ustaz Syekh Junaid Al-Baghdadi radhiyallahu an, Imam Abu Thalib Al-Makki radhiyallahu an juga menyatakan, "Wa haddastu an ba'di sufiyah." Le cerita-cerita nyang lôn cerita, lôn peugah daripada sifeut-sifeut ureuëng sufi awai. Di antara sifeut-sifeut ureuëng sufi nyang le-le awai, annahu waqafa ala rajulin wa huwa ya'kulu. Droeneuh nyan adalah teuntèe meurumpok ureuëng nyang lakukan makanan neudong di binéh ureuëng nyan, antée ureuëng po jih, ureuëng laén seulagi lakukan meumakan, droeneuh nyan teuntèe meurumpok ngon ureuëng nyan famadda yadah. Ka lôn bri ôk. Kemudian sesudah madda yadahu, wa qala, "In kana samma syai'un lillahi ta'ala," faqala, hanya dikheun, "In kana samma syai'un lillah," kemudian meunyoe na bak droeneuh bacut meuseudeukah, neubi keu lôn kheun jaroe. Faqala, "Ijlis fakul," ci neuduek boh makheun. Faqala, "A'tini fi kaffi." Pék. Aki lam paleuet na boh meudan. Mempernampakkan rendah juga nangko. Dum nan geutem surot nangko. Antée geujak meunyoe na makanan nangko bri bacut boh piôh tajeuet. Hai geupiôh. Kon hai geupiôh hai geutueng makanan nangko. Hai geutem tu sapat ngon ureuëng nyan neupoh lam paleuet meudalam pajoh. Pakon? Meunyoe duek ka sabe ngon ureuëng nyan nan sa. Ureuëng jih pih na pingan, di tanyoe pih na pingan nangko. Lom balek nangko. Meunyoe meutuka buet mantong bu meutueng ôn na tunu di gampông nangko. Palong padahai keudua duson hana ibuet keu lôn saboh pulo lôn imum nangko. Nah. Nah, ya kan. Cok beb biraya. Hanseb, hanseb buidang kan. Padahai ada bibit dah kali putra ni. Togok buidang ngon bulang dan tepesi ni. Buidang kan buyang pun tu, ha. Ikot kadang-kadang baitik, kadang-kadang meukulit-kulit dumpu kuah, pina dumpu kalau pleh sampai ge buah namir kan. Nyang keng pan sang-sang syukur ayu meusebat kan. Ate buh lam idang deh, lah tacong jenjang makan kena saya awat deh. Na buyang pun. Tapi nyoe kon salah, ente ibot, ku bèk diatok, diatok bu bèk neubot lé. Tapi ente ka hana ibot, bèk jeuet keu peukara. Hana ibot, hana, niko. Nah, meunyoe ka ibot, dah pajoh, ente hana ibot, bèk nyang teuh talong. Jadi, beliau nyan mempernampakkan sifat tawadhu. Karena lakèe na makanan bacut, ka jeuet, boh silakan. Tetapi dan beugöt lagèe nyan di Teungku, han neutem piôh pakri cit. Apabila lôn ka meunyana bak droeneuh, maka lôn kheun, "A'tini fi kaffi." Neujok keunoe lam paleuet, lam jaroe. Fa a'tahu fi kaffi. Geuboh lam paleuet, han geutem pajoh lam pingan. Fa qa'ada fi makanih ya'kulu. Geuduek pajoh teuma. Fasalahu an imtina'ihi minal julusi ma'ah. Keudéh nyang pakon han tem duek teuma. Kamoe ka meuduek, droeneuh pakon han duek dan pakon han tem pingan. Faqala inna hali ma'allahi ta'ala dzillu. Fakarihtu an ufariqa hali. Neupeugah teuk, "Inna hali ma'allahi ta'ala dzillu." Lôn meunyoe ngon manusia, ngon Allah Taala cit ureuëng hina. Karena lôn akui droe lôn ureuëng hina, fakarihtu an ufariq hali, hamék, galak lôn abot sifeuet lôn. Karena lôn sifeuet nyang peugét manusia nyang kureueng, meunyoe lôn jak cok beurayeuk droe, han sagai lôn peugét. Sama dengan meuteumé mulia lôn, itulah karena neubi ubeut, neubi sifeuet geutanyoe sifeuet ubeut lé Tuhan. Meunyoe tajak cok beuseunteuk, seakan-akan ka taseunoh dan ka talakée sifeuet nyang na bak Allah Taala. Lagée nyoe troh bak tingkat makam tawadhu daripada ureuëng nyang jroh-jroh daripada awai. Kemudian karena neupeugah lé Teungku hana neutem neubenci an ufariqu hali, qala, "Fakana hadza rubbama madda yadahu ilal hirasi wa yaj'alu fiha harisatan." Fakana hadza, mungkin adalah sifat kejadian nyang na lagée nyoe peristiwa. Fakana hadza rubbama, mudah-mudahan ureuëng nyang peugét lagée nyoe beuntuk nyang jroh-jroh geuh, madda yadahu ilal hirasi wa yaj'alu fiha harisa. Seakan-akan geupeuduek jaroe mantong, geuleueng-geuleueng geulakée bak ureuëng laén, geupeugét jaroe mantong, geupeujeuet barang nyang lam jaroe nyan keu sebagai pemberian nyang paléng ubeut dan paléng hina. Lagée-lagée geutanyoe bi bu di rumoh, jareueng tapeuteubiet pingan boh bu nyan. Meunyoe tapeuteubiet pingan, na meusaja pingan boh mie, boh bu mie, ha, jilaôn taboh nangko. Meunyoe tapeuteubiet lam pingan kan ka sadub mie ngon po rumoh nangko. Nyan tawadhu. Walaupun teudaboh, kadang-kadang jih teudaboh lam pingan hai pajoh mie nangko. Nyoe nangko. Ha, nyan karab tateumé nangko. Karab tateumé, anteuk taboh minyeuk wangi bak idong binatang, iplueng nangko. Kon teumé ilong nangko. Lôn ureuëng hina nangko. Nyang gét, ha, laén. Ra'aitu Syaikhuna Dhiyauddin abad nyang peue nangko. Nun ta. Aban Najib. Wa kuntu ma'ahu fi safarihi ila Syam, wa qad ba'asa ba'du abna'id dunya lahu ta'aman ala ru'usil asari minal afranji, wa hum fi quyudihim, falamma maddat as-safrah wal asari yantadirunal awani hatta tafarraga, qala lil khadim, "Uhduril asari hatta yaq'udu alayya, hatta yaq'udu ala safrah ma'al fuqara." Faja'a bihim wa aq'adahum ala safrah saffan wahidan, wa qama syekhu min sajadatihi wa masya ilaihim wa qa'ada bainahum kal wahidi minhum, wa akala wa akalu, wa dhahara lana ala wajhihi ma nazala batinuh minat tawaddu'i lillahi ta'ala wal inkisari fi nafsihi wa insalakhihi minat takabburi alaihim bi imani wa ilmi wa amali. Wa min aghrabi ma ra'aitu minat tawaddu'i. Wa min aghraba ma ra'aitu. Pih jeuet dikheun meunyoe teuga sarah. Wa min aghraba ma ra'aitu fit tawaddu'i ma dzakarahu sahibu kitab Awarif. Di antara sijiôh-jiôh, sibrat-brat hantom takalon barang nyang lôn kalon dalam sifeuet tawadhu, ubena tawadhu-tawadhu hantom pernah lôn eu nyang lagée nyoe lom. Itulah aghrab. Di antara sibrat-brat ureuëng nyang lôn kalon dalam persoalan gobnyan tawadhu, na saboh riwayat nyang ka menyebut akan riwayat nyan dalam kitab Awarif, oleh soe tukang sebut barang tersebut lé po kitab Awarif Al-Ma'arif, peue neukheun, "Ra'aitu Syekhuna Dhiyauddin." Satu saat lôn kalon sidroe gurée lôn nyang nama Dhiyauddin, "Ra'aitu Syekhuna Dhiyauddin Aban Najib." Dan kemudian lôn kalon akan gurée lôn Dhiyauddin. Soe droeneuh nyan? Adalah Aban Najib. Kemudian bunoe sidroe gurée, kemudian kinayah droeneuh nyan pernah neuhôi lagée nyan, "Wa kuntu ma'ahu fi safarih." Kebetulan pada satu saat lôn dengan beliau dalam satu perantauan menuju tempat lain, yaitu Syam. Wa qad ba'asa ba'du abna'id dunya lahu ta'ama. Setiba beliau, ba'asa ba'dul abna'id dunya lahu ta'aman ala ru'usil asari minal afranji. Takalon teuk droeneuh nyan juga neukirém lé keubanyakan ureuëng-ureuëng nyang na lam nanggroe nyan, dipersiapkan lé ureuëng-ureuëng keubanyakan lam nanggroe nyan bagi syekh tersebut akan padit-padit na lom macam jeuneh makanan, ala ru'usil asari minal afraj. Ateueh pembesar-pembesar nanggroe nyang na bak watée nyan, makanan nyang ka siap, troh sidroe gurée ihôi neuyue piôh dalam makanan tersebut. Wa hum fi quyudihim, kemudian adalah lam kalangan-kalangan mereka itu meutapatlah ureuëng nyang rayeuk. Falamma maddatis safrah wal asari yantadirunal awani hatta tafarraga wa qala lil khadim, "Uhduril asari hatta yaq'udu ala safrah ma'al fuqara'i." Watée geuhôi, droeneuh nyan han neujak. Teutapi ureuëng nyang na jak sajan Jakarta mantong. Lôn hana payah keunong. Karena Allah nyang ka meusapat nyan safrah-safrah ureuëng raya-raya dan ureuëng groh-groh, meunyoe lôn hana cocok, jak Jakarta mantong. Artinya geuyue jak khadim mantong. Droeneuh nyan hana langkah kepada tempat tersebut. Apabila hana langkah kepada tempat nyang ka na nyan ureuëng nyan, kemudian teutroh ureuëng nyan geuyue duek, ngon ureuëng gasien-gasien nyang lagée nyan, droeneuh nyan yaqudu ala safrati ma'al fuqara. Hai piôh lam jeumeulah jih keudeh, keudeh keudeh ubit-ubit. Hai geujak duek bak meja nyang ka khusus. Geujak duek bak meja, meja sari ureuëng rendah-rendah keudeh nyan kalon. Ban neukalon meunan geujak duek bak teumpat nyang ubit-ubit, faja'a bihim, maka teuka geujak cok droeneuh nyan, wa aq'adahum ala safrah, jak mé jak peuduek ateueh keulompok nyang rayeuk, safan wahidan. Sijajar santé keurusi saboh banja geupeuduek keudeh. Kemudian dari geujak peuduek keudeh, wa qama syekhu min sajadatihi. Bak watée nyan kheueh ban neukalon sidroe ureuëng nyang lagée nyoe beuntuk, han neuduek bak teumpat rayeuk, tapi geujak cok lam kawan jih geumé keunan geupeuduek rayeuk, geukalon lé sidroe gurée na sikap sidroe ureuëng lagée nyan. Man geukalon lé sidroe gurée na ureuëng sikap nyang lagée nyan, geubeudôh lé gurée nyan bak teumpat duek droe geuh, wa masya ilaihim, geujak cok ureuëng nyan keudeh sidroe teuk, geujak bak teumpat ureuëng nyan, wa qa'ada bainahum kal wahid. Geujak peuduek lagée satu bahu, satu teumpat duek, saboh tilam dua. Nyan geubeudôh lé sidroe gurée, geujak cok droeneuh nyan, geumé sapat ngon droeneuh nyan, wa akala wa akalu. Droeneuh nyoe makheun bersama, ureuëng jih makheun bersama. Kemudian, apabila lagée nyoe ka reumah kuat lah jih, jih nyang tanda di ureuëng jih, nyan rupanya ureuëng rayeuk. Ban ka geupeubuet droe geuh, man tawadha'a ka rafa, ka meunan. Karena ka geupeubuet droe geuh, ka ipeurayeuk ya cok. Mangat that mita rayeuk nangku. Nyan, ka mangat that mita rayeuk. Ubit rayeuk ju nangku. Beuna mangat that mita rayeuk nangku. Mangat that mita ubit. Rayeuk ubit ju nangku. Saya mangat begoe nangku. Iban cara tamita ubit. Mangat that ju nangku. Rayeuk droe laju ubit nangku. Aneh dia tapeurayeuk ubit nangku. Ya. Jadi sama dengan jih, peurayeuk barang ubit sama dengan itu hana mungkin. Lagée peuubit barang rayeuk sama dengan jih. Nyan ubit barang rayeuk tapeuubit bak peugah lagée ubit. Meunyoe basa Aceh, peucarông droe ngon peubangai gob. Peugah geutanyoe kaya ngon peugah gaséh ureuëng laén. Padahai pane na meunan. Pane ngon tapeugaséh gob kaya geutanyoe, ngon gadôh gaséh baroe baru kaya teuh. Ha, ngon gadôh ngon droe baru carông. Ha, tapi karena kamoe peugah mak, bina ulama-ulama wéh hana jeuet mandum. Hana jeuet mandum, hana jeuet, hana jeuet geutanyoe nyan. Ha, ka saboh aneh nyan. Kemudian apabila lagée nyoe beuntuk jih geusapat lagée nyan, pakon neubeudôh lé sidroe gurée geujak peugét lagée nyoe? Karena adalah ureuëng nyoe ka deuh geukalon, nyang bahwa beutôi-beutôi ureuëng nyoe ka geutawadhu droe geuh, maka teutroh keunan peuduek sapat akala akalu. Wa dhahara lana ala wajhihi ma nazala batinuhu minat tawadhu'i lillah. Nyoe nyan pakon meuteumeulah bak geutanyoe tacok keusimpulan, pakon neupeugét meunan, karena barang nyang dapat neupahami lé syekh tersebut dalam batin, karena droe nyan ka teumasok daripada tawadhu lillahi ta'ala. Wal inkisar fi nafsihi wal inkisar fi nafsihi. Yang pertama, ureuëng nyang tawadhu lillah, wal inkisari fi nafsihi, dan dalam perasaan droe geuh pih lôn ureuëng ubit. Wassalahati minat takabburi, wassalahati minat takabburi alaihim bi imanihi wa ilmihi wa amalih. Dan kemudian terlepaslah droe nyan daripada sifat takabur. Hana lé glah ngon sifat takabur. Dengan peue gadoh sifat ketakaburan? Bi imanihi, dengan ilmihi, dengan amalihi. Sama dengan neupeuleumah droe neuh dengan sifat hana lé sifat kibir, dalam keuyakinan droe nyan, neupeuleupah kareuna droe neuh keu anggap droe keu ureuëng rayeuk, dan kenyataan di dalam pelaksanaan pih juga nampak jih memperendahkan diri. Kalau demikian, jadi ubit, jadi rayeuk, supaya nyak leubeh aman dalam perkataan ubit, dalam amalan ubit, dan kemudian di dalam, karena dasar pertama, karena keyakinan juga itu akan ubit. Ilmihi, tateupeue droe teuh ubit, maka dalam amalihi mempernampakkan ubit. Kemudian pakon keu tateupeue droe teuh ubit? Karena na iman nyang bahwa tapeucaya geutanyoe ureuëng ubit. Nama ureuëng ubit adalah abdun. Nyoe sifeuet nyang neupeugét lé ureuëng-ureuëng saleh, dalam artian, ék troh bak tingkat nyan, lagée labet nyang ka peugét di likot, itulah ureuëng nyang ka troh bak makam ka sempurna. Kemudian itu ka saboh keuanehan. Keuanehan nyang keudua, wa aghrab min hadza. Meunan wa min aghrabi ma raaitu. Lam le-le peue nyoe ka saboh keuanehan. Hal nyan nibak meurumpok barang aneh, na nyang aneh lom di ateueh aneh. Wa aghrabu min hadza ma dzakarahu sahib kitab Bughyah At-Talib. Wa aghrabu min hadza ma dzakarahu sahibu kitabi Bughyatin At-Talib. Ya. Sikon, aku nyoe keu kacamata droe sikon. Kiban tulisan apa ya? Ukeue jih huruf na deuh lé nyan. Sahib kitab Bughyah ni pun aku. Kan? Sahib kitab Bughyat At-Talib wa Muniyah Ar-Raghib. Kitab Bughyatut Talibi wa Muniyatur Raghibin. Dalam dua boh macam kitab, na saboh riwayat, saboh riwayat meunyoe teuseutôt dalam Bughyatut Talibi, dan saboh riwayat teuseutôt dalam Muniyatur Raghibi. Kemudian Abul Hasan Ali bin Atiq bin Yusuf Al-Qurtubi rahimahullahu an abihi, droeneuh tukang perawi, annahu ra'a. Inilah yang isi dalam kitab tersebut. Annahu ra'a Syekhu Al-Faqihu Aba Muhammad bin Abdillah Abdurrahman bin Mufid. Satu saat pernah melihat dan bertemu seorang guru, lagi droeneuh nyan seorang faqih, gelaran biasa droeneuh nyan dipanggil dengan Aba Muhammad bin Abdillah Abdul Rahman bin Abdullah Mufid, wa kana droeneuh nyan ubena posisi minal fuqaha'il ulama. Lam kalangan-kalangan mereka itu nyang alimun-alimun ulama, droeneuh nyan itamong dalam fuqaha'il ulama. Droeneuh nyan yamshi fi yaumin syata kasirutin, wa huwa yamshi fi yaumin syata Yamshi fi yaumin, nyan peue takheun syatin niko? Yaumi syatin sang niko. Yamshi fi yaumi syatin kasiratin fastaqbalahu kalbun yamshi ala tariq allati kana alaiha. Satu saat lé beliau menyatakan, droeneuh nyan daripada fuqaha ulama, droeneuh nyan yamshi fi yaumin, neujak pada saboh watée dalam saboh uroe, dalam uroe nyan nyang dalam uroe dalam keuadaan hana padit na meundung, tapi uroe nyoe paleng cerah, kasiratin, dan kemudian juga bak teumpat tersebut tanoh pun hana rata dan hana sari niko. Kon bak jalan nyang aman, fastaqbalahu kalbun. Teungoh uroe tarek, teungoh jalan hana beutôi, berhadapan ngon beliau kalbun yamsyi ala tariq allati kana 'alaiha. Meurumpok ngon saboh binatang lagée nyan jih pih teungoh ijak. Qala, kheun perawi, ra'aituhu qad lasaqa bil haiti. Lôn kalon teuk, peue lôn kalon akan dia nyan asée nyang teuga bunoe, qad lasaqa bil haiti. Lasaqa meunyoe kon meunyoe bahasa asée kan meulelet lidah. Meulih, meulih, meulih. Di jih asée tersebut lasaqa bil hait, ngon binéh-binéh barang nyang teupéh. Wa amal qad lasaqa bil haiti wa amala lil kalbi tariqan. Ra'aituhu qad lasaqa bil haiti. Allah, salah aku. Ra'aituhu qad lasaqa bil hait wa amala lil kalbi tariqan. Droeneuh nyoe neujak bak saboh teumpat, asée pih ijak. Watée meurumpok droeneuh nyoe ngon binatang tersebut, lôn kalon syeh bunoe, lasaqa bil hait. Geusée binéh. Teupéh ngon pageue bak geujak. Watée geusée droeneuh nyan keudeh binéh, peue na peugah ngon, wa amala lil kalbi tariqan, geubri ruweueng keu binatang nyan. Balek ngon tanyoe nyoe. Teungoh nyoe jak na jih, cocok watée dah hom tapeusempit buet keu jih, kan? Nyan sée droeneuh nyan, bujak kah nyang mangat jak, bèk meungagu ngon lôn. Lalu neubri ruweueng keu binatang tersebut droeneuh nyan, ata neubri ruweueng lil kalbi tariqan wa waqafa yantadhiruhu. Neudong neungieng keupeue meunan, liyahuza, supaya jih nyak meuteumé jalan mudah, dak nyang leupah bak ijak. Óh ban neukalon droeneuh nyan lagée nyan, wa hina idzin yamsyi huwa. Droeneuh nyan barô neubeurangkat di likot. Falamma qaruba minhul kalbu, qala, fara'aituhu qad taraka makanahu alladzi kana fihi wa nazala asfala wa tarakal kalba yamsyi fauqahu. Kemudian, watée trok bak tingkat nyan neukalon asée juga ijak, falamma qaruba minhul kalbu. Óh ban ka keuneuk neutoe jih ngon asée nyan ngon beliau, peugah lé perawi, "Ra'aituhu qad taraka makanahu," hana neujak lé bak teumpat nyan, "alladzi kana fihi," nyang bak teumpat na asée, "wa nazala asfala," minah u laén Teungku, "wa tarakal kalba yamsyi fauqahu," paih mangat ijak jih. Cara laén lah. Inilah tingkat kerendahan dan tingkat tawadhu, Teungku. Jangankan ngon Allah Taala neupeureundah droe, ngon sari-sari makhluk peureundah droe lom. Dalam artian lagée-lagée pakri, jih ngon lôn göt jih. Mungkin dalam bahasa droeneuh nyan, dalam perasaan droeneuh nyan meunan dikeue. Kemudian apabila di jih neujak bak jalan nyang lagée sa droeneuh nyoe ka neutrön bak teumpat nyang laén, wa qala falamma jawazahul kalbu wasafat ilaihi fawajadtuhu. Kemudian bak watée jih ka jawazahul kalbu, ka jilewati akan beliau lé asée ka leupah jak jih plueng, dan droeneuh nyoe ka tinggai likot, wasaltu ilaihi. Kemudian falamma jawazahul kalbu wasaltu ilaihi fawajadtuhu. Kemudian meurumpok juga saboh asée teuh sigoe wa alaihi, bak barang nyang ka meurumpok ngon beliau, ka'annahu Nun Teungku peue ba? Ba Teungku. Kemudian falamma wajadtuhu wa alaihi tabbah. Faqultu lahu, "Ya sidi, inni ra'aituka sana'tal ana syai'an istaghrabathu, kaifa ramaita binafsika fit tin wa taraktal kalba yamshi fil mawdi'in al naqi?" Faqala li ba'da an amaltu lahu tariqan tahti tafakkartu faqultu tarafa'tu 'alal kalbi faja'altu nafsi arfa' minhu bal huwa wallahu arfa' minni wa aula bil karamah li'anni asaitullaha ta'ala wa ana kasiruz zunub wal kalbu la dzamba lahu. Tiga. Ha, nyang ka meurikan aku. Ha. Kemudian bak watée nyan droeneuh ka neulakukan lagée nyan, maka neukheun, "Ya sidi, inni ra'aituka sana'tal ana syai'an istaghrabtuhu, kaifa ramaita nafsak?" Lôn kalon droeneuh Syekh ka barang nyang hana cocok ngon pandangan lôn, keupeue peugah meunan? Kiban hana cocok pikeran gata, kaifa ramaita binafsika fit tin. Neujak bloh lam leuhop wa taraktal qalba yamshi fil mawdi'in naqi. Neubloh droe lam leuhop neubi ruweueng nyang tho biasa nyan. Nyoe kan saboh keuanehan. Padahai ka leubeh rayeuk droe, leubeh rayeuk manusia ngon asèe. Keupeue neujak bi ruweueng keu binatang nyan dan tajak tanyoe lam leuhop. Antara manusia deungon binatang leubeh manusia, Teungku. Faqala li ba'da an amiltu lahu tariqan tahti tafakkartu, Teungku. Neukheun teuk, 'oh lheueh lôn peugöt keu binatang nyan saboh jalan nyang keumudian tahti. Ba'da an amiltu lahu tariqan tahti, tafakkartu, meunyoe lôn peulheueh jih ho laén teuingat. Teuingat keu droe, faqultu, tarafa'tu 'alal kalbi, nyoe ka rayeuk lôn, droe jih miyueb. Pakon? Ka na manyang lôn ngon jih. Artinya, wa ja'altu nafsi arfa'u minhu. Nyan lôn peugöt teuk leubeh tinggi lôn ngon asèe. Padahai di lôn ka lôn anggab leubeh rayeuk lôn ngon asèe, bah ijak jih bak seusah lôn jak lôn bak aman. Padahai di lôn meunan leumah hana beutôi, nyang beutôi pakri, huwallahu huwa, wallah arfa' minni. Teutapi nyang leubeh beutôi pakri, wallah huwa wallah, asèe demi Allah arfa' minni. Leubeh rayeuk jih ngon lôn, wa aula bil karamah, leubeh mulia jih ngon lôn. Pakon, Syekh? Anni asaitullaha ta'ala. Lôn pernah lôn lakukan salah ngon Tuhan. Wa ana katsiruz dzunub, le desya. Sedangkan di rakan jih wal kalbu la dzamba lahu. Iya jih ngon lôn. Ka harôh na peugah gét droe. Cit rendah na kata. Cit rendah makam na kata. Jadi meunan, fanazaltu an maudhi'i, maka lôn minah teuk lôn, wa taraktuhu yamshi alaihi, lôn keubah teuk binatang nyoe ijak di ateueh barang nyang gét, wa anal ana akhaful maqta minallah, lôn jinoe lôn takot keunong cimplak, keunong ceula, keunong kutok bak Allah, illa ay ya'fuwa anni, teukecuali meunyoe ka neupeumeu'ah di Tuhan bak lôn, li anni rafa'tu nafsi ala man huwa khairum minni. Patoh ka desya, ka roh teuanggab nyang bahwa rayeuk geutanyoe ngon ureuëng jih, padahai rayeuk jih. Dalam satu sisi, di dalam khalqi rayeuk jih. Teutapi di dalam ujong jih rayeuk, dalam khalqi rayeuk geutanyoe, dalam droe buet rayeuk jih. Pakon rayeuk jih? Karena jih hana desya. Pakon hana desya? Hana peunang taklif niko. Taklif Allah hana neupeutron, maka deungon seundiri hana desya. Geutanyoe taklif Allah neupeutron, hai tahindari, geutanyoe desya. Maka gét lah, maka patot keuh meunan niko. Patot niko. Laula, kunan, syaikhun ruka' sampai salah lam kitab niko. Laula syaikhun ruka'un, sangkira kon ureuëng tuha nyang ka cukôp-cukôp ureuëng lam gampông. Dan sangkira kon na bahaim ruta'un, kon na sangkira kon na kaméng leumo tukang meurot, sangkira kon na kira-kira binatang laén nyang ka tho, ma saqaitu, meusineuk ié hana bri ureuëng nyan. Sama dengan kon wak gét-gét rakan jih niko, dan kon na leumo teuh lôn sang tanyoe grah teuh. Lah na leumo. Kaban ka na leumo, neubi ujeuen keu leumo nyan. Ha, neubi ujeuen kira-kira keu ureuëng nyang ka mukok-mukok, nyang ka ék paih lé keu geutanyoe nyang groh-groh hana hak teurimong. Tapi meubalek, antée lheueh geubi keu ureuëng nyan, awaknyan nyang neubi jra lom sigoe teuk nyang ka biasa niko. Neujok pih keu ureuëng nyan, ureuëng nyan nyang hana meuteumé beuheuk. Tacok geutanyoe mandum nyan. Ék nyoe, ék tateumé jinoe ko. Ipeugét gas 1 kilo keu soe ko? Gas 1 kilo keu soe ko? Nyang tuléh bak phon ka bakri ni, putai lé moto putai. Soe bloe ban saboh moto di troh ni? Kan soe bloe niko. Oke, bloe saboh moto, bloe rumah jadi niko. Ya, ya niko. Nah, niko lah. Seb meubalek ngon droe. Seb meubalek. Sudah. At-tawadhu'ul haqiqi huwa ma kana nasyi'an an syuhudi 'azmatih wa tajalli sifatih. At-tawadhu'ul haqiqiyyu huwa ma kana nasyi'an an syuhudi 'uzmatihi wa tajalli sifatih. Ata tabicarakan meunoe kon taikuti hak, tapi bèk sampai tuwoe hana teuingat. Ikuti hak Teungku. Hana puji. Tapi bèk sampai gadoh. Pat-pat nyang kira-kira jih beuleumah, beuleumah, beuleumah. Adak ka kon leumboi that-that geutanyoe kira-kira jih. Ka jih mantong. Ho-ho nyang tajak leumboi that geutanyoe bèk. Kemudian kiban cit nyang kheun tawadhu. Kon lah tawadhu bunoe itu ureueng nyang peubuet droe. Kon ureueng peubuet droe nyang droe buet. Pakri cit at-tawadhu'ul haqiqi nyang bibit tawadhu teuh ma kana nasyi'an an syuhudi 'uzmati wa tajalli sifati. Nyang geukheun tawadhu adalah sesuatu sikap yang ada, ya sikap tersebut itu akan lahir. Pakon keu jeuet lahé sikap nyan? Karena deuh ta-eu rayeuknya Allah dan karena deuh ta-eu seakan-akan Allah di depan. Kan keu beuet. Pakon merendahkan diri? Allah hana peue sajan. Pakon keu jeuet rendah? Karena geutanyoe adalah meunijeuet Allah Taala. Meunyoe meunan, kembali lagi saya ikut, tawadhu itulah bukan menjadikan sifat, bukan makna merendahkan diri supaya rendah, tetapi mempernampakkan diri dikarenakan adalah manusia itu rendah. Kon merendahkan diri nyan ubit, tetapi mempernampakkan ubit. Pakon tapernampakkan ubit? Karena ubit. Ha, nyan mana-mana. Lagèe geutanyoe mengaku. Kenapa mengaku na Allah bukan untuk ada? Tetapi kenapa juga mengaku na Allah Taala? Karena ada. Pakon mengaku na Tuhan? Kon nyak na. Pakon cit mengaku na Tuhan? Karena na. Kalau demikian, meunyoe nyan bak beuna labet phon, pakon tameungaku na Tuhan karena na, kon pakon tameungaku na Tuhan nyak na, maka di ujong-ujong jih bak ucit, nyang toh nyang taakui hana, dan nyang toh nyang taakui na. Ha, nyan baru tayue bak makna keudeh la ilaha illallah. Nyoe na nyang taakui na, nyang na. Nyang taakui hana, nyang hana. Kon toh nyang tapeuhana barang nyang na, kon toh tapeuna barang nyang hana. Kon. Karena tugaih geutanyoe sebagai manusia hamba Tuhan adalah datang agama kon untuk peuna. Datang agama kon untuk peuna buet, tetapi datang agama untuk melaksanakan buet nyang ka geupeutreun. Meunyoe meunan, Allah na teuka geutanyoe geutaklif, ka ngaku mantong lôn na. Apabila tameungaku Allah Taala na, geutanyoe ka beutôi, pakon ka tameungaku barang na, tameungaku na. Kemudian karena na Allah Taala hana memang peulaén-peulaén sifeuet hana-hana, teuka geutanyoe taakui na Tuhan, hana sa ngon na manusia, ka aman. Sikureueng-kureueng geutanyoe meurunoe akidah teuka jih na. Pakon nakui na Tuhan, karena na, kiban nakui na Tuhan, lagèe na. Kiban na nyang na bak Allah Taala? Allah Taala pakon na? Karena hana. Pakon bak geutanyoe na? Karena hana lé hana na. Leubeh banyak na teungoh peugah lé, teungoh peugah lé aja na. Kemudian, syuhudu 'uzmatillahi ta'ala wa tajalli sifatihi huwalladzi yujibu lil 'abdi wujudat tawaddu'i alladzi dzakarnahu. Syuhudu 'uzmatillah wa tajalli sifatih huwalladzi yujibu lil 'abdi wujudat tawaddu'i alladzi dzakarnahu. Kemudian karena nampak dalam keyakinan, lalu nampak juga di dalam ingatan teuh, watèe nyan nampak, nampak tasaksikan kebesaran Allah Taala. Dan juga dapat tasaksikan nyang bahwa kon kana uzmah, pakri cit syuhudu tajalli sifatih, deuh ta-eu kira-kira jih sifeuet Tuhan. Deuh ta-eu tajalli sifeuet, Teungku. Makna deuh ta-eu tajalli sifeuet kon, makna tajalli sifeuet kon droe sifeuet deuh ta-eu. Lagèe tajalli zat kon droe zat deuh ta-eu. Nyoe basa sufi, Teungku. Basa sufi adalah lagèe bak ayat Quran, "Falamma tajalla," bak ayat Quran. Bak watèe adalah Nabi Musa lakèe eu, ya sangkut, tunggu beukalon droe sigoe kiban hi nyoe. Geutanyong lé Allah Taala, "Bèk ait kalon, takeu mantong bukét." Falamma tajalla, bak watèe Allah Taala neutajalli droe bak bukét, anco bukét. Nyan tajalli, nyan tajalli peue? Kon tajalli zati. Pakri cit lam bahasa tajalli, bahasa sufi, tajalli wujudi. Nyan payah deungon ku. Tajalli dua macam, na tajalli zati, na tajalli wujudi niku. Meunyoe tajalli zati, kaméng-kaméng siduek ikeue teuh. Nyan tajalli zati. Meunyoe tajalli wujudi, kaméng cit, kaméng tapak, kaméng deuh. Na phon ko? Tajalli Allah Taala, artinya deuh na Tuhan, kon deuh Tuhan nyang kana. Bak tajak-jak meurumpok tapak bui, nyan tajalli na bui nan. Kon bui sigrob. Tajak lam glé meurumpok tapak rimueng, tajalli rimueng nangku, kon rimueng sigrob. Cuman cit tapak takalon. Begitulah tajalli Allah Taala, kon Allah neuturi keunoe. Pakri cit Allah punya sifat kudrat, deuh ta-eu ubé raya ék peugöt. Tajalli jih po that, tajalli wujudi. Kon zat Tuhan, kon teuga Tuhan dudoe. Ubé raya teuga Tuhan dudoe, anjir. Jadi bahasa nyoe keuh nyang iduek bak ureuëng-ureuëng sufi, ureuëng nyan tajalli Allah Taala, kiban makna jih? Kon Allah Taala deuh geu-eu, kon kudrat Allah deuh meupunyueng ta-eu, tetapi pakri cit tajalli wujudi na teuga, ubé raya cit ék peugöt. Na carông lagée nyoe rapi peuneugöt, na sidroe meusapat peuneugöt hana tukang bantah. Inilah kheun tajalli wujudi. Kon tajalli zati atau tajalli yang menyangkut dengan droe barang. Maka di sinoe keuh nyang neupeugah di Teungku, ureuëng nyan pakon keu jeuet geutanyoe beusifeuet tawadhu, dengan karena sabab lé geutanyoe deuh ta-eu nyang pertama udhmah kebesaran Allah dan ka tajalli sifatnya Allah. Sifeuet Allah sidroe, sifeuet Allah teuga, sifeuet Allah carông, deuh ta-eu. Pat ta-eu carông Tuhan nangku bak alam. Pat ta-eu teuga Tuhan bak alam. Pat ta-eu memang-memang kaya Tuhan bak alam. Kalau demikian geukheun teuk, sidroe ureuëng nyang ka jieu alam, maka watée nyan ka jiteumé Tuhan. Sidroe ureuëng nyang ka jikalon alam, maka ureuëng nyan ka jituri soe Allah Taala. Pakon keu jeuet lagée nyan beuntuk jih jahélah deungon sifeuet ureuëng nyan tawadhu, karena syuhudu udhmah Allah dan tajalli sifat, wa huwalladzi, inilah penyebab yang memang akan mengakibatkan bagi hamba wujudu tawadhu. Ubit laju keudroe, karena ban ka troh ka deuh ureuëng rayeuk, tateupeue na ureuëng rayeuk, seungab geutanyoe hana peugah haba. Tateupeue na ureuëng tuha, seungab geutanyoe hana teuceurita bak jameun lé. Alladzi dzakarnahu, meunyoe nan tawadhu nyang neupeugah lé Teungku meunoe kon peue, itulah tawadhu leumah ubit. Karena pakon leumah ubit? Karena sabab deungon deuh ta-eu nyang rayeuk Allah dan juga ka leumah neupeuleumah rayeuk Allah Taala. Li'anna dzalika huwalladzi yakhmadun nafsa. Li'anna dzalika huwalladzi yakhmadun nafsa wa yudzibuha. Wa yabtulu amniyatuha, wa yubtilu amniyatuha. Kemudian pakon keu jeuet deungon leumah-leumah nyang rayeuk ubit droe teuh, leumah nyang teuga sama dengan gadôh droe saka ka hana yum, karena yang demikian penyebab bila ka leumah itulah penyebab yang dapat yukhmidun nafsa, untuk dapat untuk menanam, menghancurkan, dan untuk memang peubeudôh peuseungab nafsu hana leumah, wa yudzibuha, dan untuk jipanconya nafsu. Pakon keu jeuet gadôh geutanyoe raya that Allah. Pakon hana leumah rayeuk, raya that Tuhan. Pakon hana leumah carông, carông that Allah. Hana leumah teuga, teuga that Allah nangku. Apabila nyoe ka leumah, maka bateue laén, wa yabtulu amniyatuha, dan hilanglah segala program reuncana geutanyoe. Taneuk peugöt peue nyang taneuk peugöt han ék tapike akan jadi, taneuk bri peue atra tabri akan han ék tabri peue atra tabri. Tetapi bagi cit adalah peue atra nyang tajanjikan lé geutanyoe payah meuikat deungon meunyoe Allah mengizinkan. Kemudian, fama tajallallahu ta'ala li syai'in illa khada'a lahu. Fama tajallallahu. Fama peue fabima nangku? Na ba? Fama tajallallahu ta'ala li syai'in illa khada'a lahu. Maka, apa saja yang dapat nampak tajalli Allah Taala bagi sesuatu, ma tajallallahu li syai'in, han akan bila ka meurumpok tajalli Allah bagi sesuatu, illa khada'a lahu. Meunyoe nan, meunyoe hana lom geutanyoe sifeuet khuduk bagi Allah dalam tajalli Allah bak manusia tersebut. Apabila Allah ka tajalli bagi seseorang, khuduk troh droe nyan. Peue makna tajalli? Neupeuleumah keubeusaran Allah, neupeuleumah memang bantuan Allah, neupeuleumah kira-kira keukuatan nyang neujok lé Allah Taala nyan. Maka bila tateupeue meunyoe nan, han ék peugét droe keu tawaduk, meunyoe kon neubi sifeuet nyan lé Tuhan. Ya, ka meunan. Neubi sifeuet nyan lé Tuhan nangko. Ha. Meubayangkan neubi sifeuet nyan lé Allah Taala, menunjukkan sudah tajalli Allah Taala bak nyan. Apabila ka tajalli Allah Taala bagi sidroe ureuëng, maka bak watée nyan kheueh akan lahé-lah sifeuet khuduk bagi sidroe ureuëng. Meunyoe ka lahé bagi suatu teukecuali ka khuduk, fala tanqali'u minal qalbi syujarat. Fala tanqali'u, fala tanqali'u minal qalbi syajaratur riasa wal kib illa bihi. Fala tanqali'u minal qalbi syajaratur riasa wal kibir illa bih. Kalau demikian lahé khuduk dengan karena tajalli Allah Taala dalam tuboh tanyoe, fala tanqali'u minal qalbi syajaratul riasa. Han akan teubiet lam até ureuëng kaya galak keu rayeuk. Dan han akan teubiet lam até manusia itu adalah saboh bak kayée nyang geuboh nan bak kayée nyan adalah hubbur riasah, itu lagée seulaman nyang tinggai. Até manusia beureuséh apabila ka timoh bak kayée dalam lampôh, lampôh nyan ka masoe, peue timoh bak kayée. Até tanoh phon kira-kira kosong, ban timoh peue laén masoe. Até manusia gleh, timoh lam dada dan até manusia nyan peue atra akan timoh. Timoh di dalam dada dan dalam até manusia itu sibak bak kayée, kayée peue timoh, kayée riasah dan kayée kibrun. Tapi nyoe maknawi nyoe. Nyan na ka iduek sifeuet kibrun, nyan saban lagée ka iduek bak kayée raya bak lampôh. Ka masoe. Iduek sifeuet riasah, meunan cit sifeuet kibrun. Kalau demikian, apakah kibrun nyan musti han udeb, han timoh, han rayeuk, bék beumeugantung nangku. Bék iduek di tanoh tapula kayée udeb. Nyoe nan sifeuet kibrun dan sifeuet riasatun, hubbur riasah, iduek lam dada manusia. Gohlom takalluk, gohlom inqila', han teubiet dan han putôh bak kayée teuseubut, illa bit tajalli. Neubi lé Tuhan, neubantu lé Tuhan. Meunyoe kon Allah Taala beuet, han teubiet. Pakon keu han teubiet, leubeh akar jih kreueh. Meunyoe kon bantuan Allah, sifeuet tawaduk han tem leumah droe beuet, nyoe kon kira-kira tapaksa beuleumah, rayeuk lé lom leumah. Tapaksa beurau beuet, rayeuk lé lom leumah. Teutapi meunyoe Allah Taala nyang ka neubantu bak geutanyoe, hana nyang geuhon lé bandum ringan dan hana nyang poh lé mandum mudah. Illa bihi, bunoe akan han teubiet bak kayée riasah dan kubur illa bihi. La bima yatakallafuhul abdu. La bima yatakallafuhul abdu wa yata'atahu binafsihi min a'malin wa ahwalin. Han teubiet peunyakét nyan lam dada deungon ma yatakallafuhul abdu, ipaksa droe, lôn meupinah sifeuet nyoe, hai. Wa yata'atahu, keudeh usahakan beugadôh sifeuet kibir, hai, meunyoe binafsihi, ngon peue dan neupeugét, min a'malin wa ahwalin. Tapeubuet nyoe, tapeugét sikap, han gadôh. Pakon han tem gadôh? Kareuna geutanyoe leumoh. Meunyoe meunan, item gadôh adalah neupeugadôh lé Allah Taala. Adat Allah neupeugadôh, tapi ka teuk bak gata tapula bak lôn udeb. Bak gata tausahakan beugadôh, lôn tukang peugadôh. Nyoe nan bék neupeugadôh lé Allah Taala, maka soe deungon han gadôh. Geutanyoe ka tausahakan, Allah hana peugadôh. Mangat that muphom nangku. Mulai phon ubeuet, phon tabeuet sampai ka tuha hana neubi jeuet lé Tuhan. Usahakan beuet jak jeuet nangku. Tuhan hana peugadôh bangai. Ubit phon tamita péng sampai tuha hana meuteumé. Rencana beuseunang, Allah hana peugadôh susah. Bila ka neupeugadôh susah nyan lé Allah Taala, bék sagai peunyeubab meugisa aju keu seunang. Bila neupeugisa keu susah lé Allah Taala, bék sagai neuwét susah aju. Cuma tausahakan beugadôh seunang han seunang. Tausahakan beugadôh susah han susah. Sama dengan itu bukan musti asai ka tausahakan peugadôh, dia akan gadôh. Tapi adat Allah, ateueh droe keuh lôn peugadôh. Ateueh droe keuh lôn yue supaya lôn tukang peugadôh. Ateueh lheueh ka peubuet lé gata hana lôn peugadôh. Bèk gata nyang bagi hana lôn peugadôh, karena itu hana wajéb peugadôh. Tapi hak lôn mantong, meunyoe peugadôh urusan lôn. Pajan lôn peugadôh, di na le lôn peugadôh, nyan nyang ka meuteumé bak huköm droe jih. Kon peugadôh lagèe heuet gata uroe nyoe, kon peugadôh lagèe maksud gata ba abéh, pakri cit, menghilangkan apa yang ada dalam dada kamu itu sekadar ma uridu kheun Tuhan dan fil waqtil ladzi urid. Kon ma turid dan kon fil waqtil ladzi turid. Nyan ka troh lé tanyoe nyoe. Nyang neupeugadôh Tuhan, pajan, na teuja tanyoe. Nyang neupeugadôh Tuhan, di na, na dudoe tanyoe. Tapi beuyakin teuh, geutanyoe adalah usaha nyang teulakukan, atra droe teusagai supaya nyan bèk hék. Peue atra droe teuh tamong di dalam keureuja. Adapun memberi hasil bak keureuja, itu adalah hak Allah Taala. Qala Junaid radhiyallahu an, "At-tawadhu'u inda ahli tauhid takabburu. At-tawadhu'u inda ahli tauhidi takabburu." Neupeugah lé Syekh Imam Junaid Baghdadi radhiyallahu an, tawadhu' meunyoe bak sisi ureuëng ahli tauhid peue atra, itulah takabbur. Tawadhu' bak ureuëng sifeuet tauhid itu takabburun. Toh nyang kheun tawadhu' bak ureuëng nyan, yaitu takabburun. Nyang ka hana muphom, kiban tapeugah surah nyoe? Mupok kan? Ka takabburu, ka tawadhu' nyoe, ya, kiban. Neupeugah lé Syekh Junaid radhiyallahu an, "At-tawadhu'u inda ahli tauhidi takabburu." Wa qala Syekh Abu Hamid radhiyallahu an, "Wa la'alla muradahu annal mutawadhi'ah," ya, keu nangku. Ha, nyan tanda poh nangku kan? Mana kita mau nangku ikeue, ya, nangku? Nah, nangku ikeue, bah, iya, perbaiki bibit la'alla, leh. Ha, nangku. Ha, nyan kan nyawa nangku. Yang pertama di nangku pih hana pasti that. Nyan tutoe nyan kiban makna, mudah-mudahan. Hana jipeugah, nyan tutoe nyan meunoe maksud, hana jipeugah meunan nangku. Dan yang kedua adalah itu adab. Bèk teutekai, droeneuh nyoe bèk na gak jeuet keu. Ha, nyan bèk nangku. Ha, karena ada meuteumé surah, meuteumé kitab nyang agak leubeh huruf, tapi ada perbaiki, la'alla shawab. Kawan nang keuneuk ubah, mudah-mudahan begini. Hana tapeugah nyang takot. Bak ujong pakri nangku, meunurot ulôn tuan lagèe nyan, geutanyoe peugah haba keunan. Meunurot ulôn tuan lagèe nyan. Hana takheun kiban, meunyoe balong nyoe keunoe laén, banyak salah mandum nangku bèk. Ya. Ha, ni balah. Ha, nyan ngon kawan tawadhu nangku. Ha, di ulôn tuan meunoe. Tapi nyang kon meunoe hana muphom ulôn tuan. Ka man keuh. Hana peugah ponis, nyoe keuh meunoe garéh nangku. Lagèe peugah lagèe laén, hana geupeugah. Berarti hana geubeuet. Bèk meunan. Nyan teungku buka kitab ka ureueng rayeuk tu. Ha, meunyoe ka lagèe nyan berarti ubah teungku. Kemudian, at-tawadhu'u inda ahli tauhid takabbur. Peue makna? Qala Syekh Abu Hamid radhiyallahu an, "Wa la'alla muradahu annal mutawadhi'a adalah, wa la'allahu annal mutawadhi'a yusibu." Ya, putar aku. Yusibu nafsahu summa yada'uha. Wal muwahhidu la yusib. Yusibu, yusitu nangku. Ya Allah, naban, ya kan nyang na baréh nangku. Ya, ka beutôi nangku. Wa la'alla muraduhu annal mutawadhi'a yasbutu nafsahu. Nah, ka beutôi nangku. Yasbutu nafsahu summa yada'uha. Wal muwahhidu la yasbutu nafsuhu wa la yaraha syai'an hatta yada'aha au yarfa'aha. Ya, ba beureuet. Nyan bèk tangieng neupeugah mulut teungku nyan ban seumalam jeuet tapeugah hai telepon. Terus. Dia udah peugah, mungkin salah tulisan. Kalah cetak dah. Karut bacut. Ana peugah lé Syekh Abu Hamid radhiyallahu anhu, mudah-mudahan maksud Teungku at-tawadhu inda ahli tauhid takabur. Peue makna annal mutawadhi'a? Pakon keu nyang meunan, ureuëng tawadhu droe nyan nyang phon-phon yusbitu nafsahu. Summa yadauha, Teungku. Berarti bak phon lhèe na. Na droe teuh. Na reunyoe, na, na. Summa yadauha, Teungku. Artinya baru dia berkata, "Uban kana geutanyoe keu kadua droe na, Allah na sidroe, geutanyoe sidroe, Teungku." Ya, ya. Jadi, meunyoe meunan, meunyoe bak ureuëng nyang kheun dalam bab muwahhidin, at-tawadhu inda ahli tauhidi takabbur. Tawadhu nyan toh nyang jeuet keu takabur. Tawadhu kira-kira jih bah lôn peubuet droe lôn keudeh. Yoh kalau peubuet droe na rayeuk ladek dan. Ha. Jadi sama dengan nyan kon peubuet droe, kon ubuet droe nyang cuci desya bunoe adalah mengaku ubuet karena geutanyoe ubuet. Kon peubuet, meunyoe peubuet ka lheueh rayeuk. Ha. Ha, ka item. Alhamdulillah, meunan-meunan. Wal muwahhidu la yasbutu nafsahu wa la yaraha syai'an. Sedangkan ureuëng nyang muwahhid itu la yasbutu nafsahu. La yasbutu nafsahu wa la yaraha syai'an hatta yadaha. Tidak akan menentukan akan jua, meudroe jih hana peue that nyan teuma, dan tidak melihat akan dia nafsu akan sesuatu. Baru na bakri hatta yadaha au yarfaha. Hatta yadaha au yarfaha. Watèe ka geupeuna atau watèe geupeutan, nyang baru na nangko. Meunyoe meunan Allah nyang peuna, Allah nyang peutan, apabila Tuhan ka neupeuna, maka na, Tuhan ka neupeuhana, maka hana. Meunyoe meunan geutanyoe ka neupeubuet lé Tuhan, ubeut, tinggai geutanyoe mantong, oh, keuwi ubeut. Allah nyang ka boh zat nyang rayeuk, tinggai geutanyoe, oh, keuwi mantong rayeuk. Ka soe macam makna lagèe neupeugah di Teungku. Wa qala Dzunnun Al-Misra radhiyallahu an, "Man arada tawaddu'a falyuwajjihi nafsahu ila uzmatillah. Man arada tawaddu'a falyuwajjih nafsahu ila uzmatillah. Fa innaha tadzubu." Ureuëng nyang na reuncana untuk tawadhu droe teuh. Taneuk peugah droe teuh ureuëng ka ubeut, ureuëng ka peurendahkan diri, falyuwajjih nafsahu, jipeuhadap ilée droe jih keupada keubesaran Allah. Soe lôn, soe Tuhan. Óh ban soe lôn, soe Tuhan, hana payah peuubeut. Pakri cit, ubeut laju leumah. Fa innaha tadzubu, karena bahwasanya adalah bak watée droe teuh ka meuteumé rayeuk Allah Taala itu akan tadzubu, ban ka lheueh takalon Allah Taala zat nyang raya, maka barang nyang ubeut gata droe, hana payah peuubeut. Pakon keu nyang meunan? Karena ubat tapandeng nyoe ngon jih laju tinggai beu teungku. Apabila ka gadôh anco jih sifeuet raya, wa tasgharu, dan teuka jih ubeut. Wa man nadhara ila sultanillahi ta'ala, dhahaba sultanu nafsih. Meunyoe ka tangieng Allah nyang jeuet keu raja, hana lé geutanyoe raja tu. Tetapi, meunyoe hana tangieng soe raja, nantang geutanyoe raja nangko. Meunyoe ka tangieng Allah Taala nyang jeuet keu sultan, berarti sama dengan kon lé até geutanyoe dan kon geutanyoe nyang na keu sultan. Pakon keu nyang meunan, li'anna nufusa kullaha haqiratun inda haibatihi. Karena adalah seluruh jiwa nafsu, kemudian seluruh kira-kira peurangui dan nafsu nyang na bak manusia ban bandum jih, itu haqirah inda haibatihi. Di jih gadôh ubeut hina teuka leumah keubeusaran dan keuagongan ya Allah Taala. Wa man asyrafat tawadhu'a alla yandura ila nafsihi dunallahi. Wa man asyrafat tawadhu'a alla yandura ila nafsihi dunallahi ta'ala. Ureuëng nyang asyrafat tawadhu'a, nyang meumuliakan dia akan tawadhu, kiban kira-kira tawadhu nyan barô geukheun göt, alla yandura ila nafsih. Bék tapike keupada na droe teuh dunallahi ta'ala. Bék tapike na droe teuh meunyoe hana Tuhan. Pakri cit, pakon na geutanyoe? Kareuna na Allah. Meunyoe na geutanyoe mantong ngon kareuna na Allah, pane teuka geutanyoe jeuet keu rayeuk nangko. Maka meunyoe meunan, berhubung karena geutanyoe ureuëng neupeuna lé ureuëng nyang peuna lé Allah, maka nampaklah lôn ubeuet Allah rayeuk. Lôn lapée Allah teuga. Lôn iftiqar Allah istighna. Ka, macam titik nangku. Inilah makna nyang ka dinyatakan lé Teungku dalam atra nyang dia bicara nyoe nangku. Wa fi kitabin Awarisil Ma'arif, na meutuléh wa'lam annal abda la yablughu haqiqatat tawadhu'i illa inda lum'ani nuril musyahadah. Juga na tersirat dan tersebut dalam kitab Awarisil Ma'arif, wa'lam annal abda la yablughu haqiqatat tawadhu'i, geutanyoe banmandum taneuék beujeuet keu makam tawadhu' teutap han sampoe dan han troh teuk, terkecuali barô item ék keupada makam tawadhu' inda lum'ani nuril musyahadati fi qalbih. Terkecuali bak watée ka meuadôk, ka item meusapat, ka item meujampu nur musyahadah neubi lé Allah Taala dalam até teuh, óh ka item leumah atra nyan, fa inda zalika tadzubun nafsu, hilanglah dan ancolah nafsu manusia nyang galak keu rayeuk droe. Wa tadzubu nafsa. Nyang keu lam pulang, wa fi Fa inda zalika tadzubun nafs, tadzubun, fa inda zalika tadzubun nafsi. Bak watée nyan barô anco, tadzubun nafsu, hilanglah até dan ancolah sifeuet nafsu rayeuk. Wa fi Wa fi dzubaniha. Dan hana muphom mana potan nyoe. Wa fi dzubaniha safauha. Wa fi dzubaniha safauha min ghasyil qabri. Bunoe Inda zalika tadzubun nafs, wa fi zubaniha safauha. Hana muphom peue waréh nyoe? Peue makna? Cit kalau lam kafe nyang na kamoe peue makna? Fa inda dzalika tadzubun nafsu wa fi dzubaniha safauha. Mencairkan apa? Benar? Mencairkan. Item-item karena mana zaban cun. Mana zaban cun. Artinya ada tetik ruti lam ie anco, itu zaban itu. Nah, tasi lah ya. Wa qala Dzannun nyoe. Kemudian, wa fi dzubaniha. Beutôi ini, ku kaitin. Wa fi zubaniha safauha min ghasyil qabri wal uyub. Fatalinu wa tantabi'u lil haqqi. Kemudian bunoe, fa inda dzalika tadzubun nafs wa fi zubaniha safauha. Dan sampai pada zubaniha, pada dapat ka anconya nafsu. Bunoe tadzubun nafsu, nunggu. Bunoe nafsu dengan atranya bunoe ka gadoh. Oh ka anco jih bakri. Wa fi zubaniha safauha. Dan memang pada akan terjadilah kehancuran ka gadoh nafsu, akan trohlah gleh nafsu. Pane teuma meunyoe ka hana lé jih ka gleh, min ghasyin, daripada sifeuet nyang kuto, sifeuet nyang meunipu, sifeuet nyang curang, kuto sifeuet ghasyil kibar. Artinya, ghasyil kabri, daripada tipu daya, daripada jipeubalot lé sifeuet takabur dan ujub akan gadoh. Qatilaini, Kon, faham ku. Fatalinu wa tanqati'u. Apabila ka gleh jih min ghasyil qabri wal ujub, fatalinu, maka leumbah leumbut ia nafsu, wa tanqati'u, dan nekat ia nafsu lil haqqi. Bak watée nyan keuh hana lé pike peulaén, pike keupada Allah Taala. Walil khalqi yamhu atsaraha wa sukun wahjuha wa ghilyanuha. Keumudian teutroh wa tanqati'u lil haqqi walil khalqi. Ba pu ya nangku. Bimahwi pu yamhu. Ba. Wa tanqati'u lil haqqi, dan keumudian ancolah bunoe memang nafsu jih. Dan apabila ka troh, ka deuh sifeuet kibir dan ujub, maka leumbah leumbut ia, maka talinu, leumiek, dan keumudian leumbutlah nafsu nyan. Wa tanqati'u lil haqqi, dan dia bak watée nyan meunyoe jih ka leumoh, teutap jih akan tunduk keupada Allah Taala. Walil khalqi bimahwi atsariha, dan ngon Allah ka rasa droe ubeuet, dan walil khalqi, ngon makhluk ka rasa ubeuet. Deungon peue droe teuh ka bandeng ngon Allah ubeuet, meunyoe ngon manusia leubeh lom ubeuet, bimahwi atsariha. Karena hana lé cit jih. Cit rayeuk ka hana lé, tinggai teuubeuet. Wa sukuni wahjiha. Dan karena ka teutablah memang barang nyang beugrak jih, wa ghulyaniha, makna wahjun dan ghulyanon, hana lé kuboh meunyoe bak ie nangku. Jadi rupanya meunyoe nyang keumang nyan kon droe ie nangku. Uap na tanyan ipeuék bacut. Meunyoe nyan ka gadôh, hana lé alat peuék nyoe. Ubah hana lé alat peuék, lagée hana lé alat peubeudôh asam lambung nyoe. Lagée pruet nyoe. Alhamdulillah. Nah, nyan ka laén. La yukhrijuka 'anil wasfi illa syuhud wasfi. Ka laén. Ajeuen keuh na. Hai, tabeuet sakét that mata, keuh kana keu kacamata droe. Lam keuneng. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidina wa limasyaikhina birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana taqabbal minna du'ana innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillah. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.